El grito de mi madre aún resuena en mis oídos como el eco de un flamenco rasgado en la noche sevillana: eres una vergüenza para esta familia. Lorena. Sal de aquí antes de que te arrastre yo misma. Mis pies tropezaron en el empedrado húmedo de la calle. El Guadalquivir lamiendo indiferente sus orillas a solo unos metros. Mientras Rocío. Mi Rocío. Se quedaba allí, paralizada en el umbral de su casa, con los ojos vidriosos pero mudos. Y entonces, el portazo, no solo de la puerta, sino de mi mundo entero, que se cerraba con un estruendo que me dejó sorda. Ciega. Abandonada como un jirón de mantón olvidado en el polvo del camino. Me llamo Lorena. Y esta es mi historia. Tejida con los hilos ásperos del amor prohibido en las entrañas de Sevilla. Esa ciudad de pasiones que arden como el sol de agosto y se apagan como una vela en la brisa del Betis. Tenía 22 años cuando todo comenzó. En el bullicio de la feria de abril. Con sus casetas rebosantes de rebujitos y risas que ocultaban secretos más profundos que el fango del río. Yo era una chica de barrio. Hija de un zapatero en Triana y una costurera que soñaba con que su hija única se casara con un buen muchacho y llenara la casa de nietos. Pero el destino, caprichoso como un torero en la maestranza, me tenía reservado otro camino. Trabajaba en una pequeña librería en el centro, cerca de la catedral. Rodeada de tomos polvorientos que hablaban de amores imposibles, García Lorca con sus yunteros. Cervantes con sus quijotadas. Un día de lluvia torrencial. Entró ella. Rocío. 23 años. Estudiante de Bellas Artes en la Universidad de Sevilla. Con el cabello castaño rizado que le caía en cascada sobre los hombros y unos ojos verdes que parecían capturar la luz de las vidrieras de la Giralda. Llevaba un impermeable empapado y un cuaderno bajo el brazo. Buscando un libro sobre Velázquez. Algo que hable de sombras y luces. Dijo con una sonrisa tímida que me desarmó como un disparo en la quietud de la plaza. Le recomendé Las Meninas. Y mientras hojeaba las páginas. Charlamos. Habló de cómo Sevilla la ahogaba con su tradición asfixiante. De una familia devota donde las mujeres debían ser vírgenes hasta el altar y las dudas. Pecados. Yo, que siempre había sentido un vacío en el pecho que no explicaban los rosarios de mi madre. Le confesé mi fascinación por las poetas olvidadas. Como Gabriela Mistral. Que escribían de amores sin fronteras. Aquella tarde, bajo la lluvia que azotaba los cristales, nació algo frágil, como una semilla en el barro del Guadalquivir. Nos encontramos de nuevo en el parque de María Luisa. Entre palmeras susurrantes y fuentes que cantaban romances antiguos. Rocío llevaba un vestido blanco vaporoso. Y yo, nerviosa, un pañuelo rojo atado al cuello como talismán trianero. Paseamos en silencio al principio. El aire cargado de jazmín y de esa electricidad que precede a las tormentas. Lorena, murmuró de pronto, deteniéndose junto a un banco de azulejos. Siento que contigo puedo respirar. En mi casa. Todo es obligación, la misa los domingos. Las cenas con tíos que juzgan cada mirada. Pero aquí. Contigo. Su mano rozó la mía. Y el mundo se detuvo. Sus labios, suaves como pétalos de azahar, se posaron en los míos por primera vez. Fue un beso robado. Dulce y prohibido. Que sabía a libertad y a pecado. Desde entonces, fuimos inseparables en las sombras de Sevilla. Nos escapábamos al atardecer al Alcázar, donde los patios mudéjares guardaban nuestros susurros. Rocío dibujaba mi rostro en su cuaderno, capturando la curva de mi mandíbula. El fuego en mis ojos marrones.
Eres mi musa gitana, decía riendo. Y yo le respondía con versos improvisados, tejiendo promesas de un futuro lejos de las campanas de la catedral. Hablábamos de marcharnos a Madrid. O incluso a Barcelona, donde las calles eran más abiertas y las noches menos vigilantes. Pero en el fondo, sabíamos que Sevilla nos tenía atrapadas como las raíces de un olivo centenario. Su familia era el primer muro. Los padres de Rocío, dueños de una ferretería en el Macarena, eran pilares de la parroquia. Él, un hombre corpulento con bigote recortado y devoción por el Real Betis. Ella, una mujer menuda que bordaba mantones y rezaba por la pureza de su única hija. Tenían planes para Rocío, un novio católico, hijo de un abogado, con quien casarse en la Semana Santa siguiente. Es lo que Dios quiere, repetía su madre en las cenas, mientras Rocío bajaba la mirada, fingiendo interés en el gazpacho. Yo era su secreto. El amor que se escondía en mensajes cifrados y encuentros en pensiones baratas del Arenal. Pero los secretos en Sevilla duran lo que un suspiro en la Alameda. Una noche de Corpus Christi, cuando las calles se vestían de alfombras de sal y romero, Rocío me citó en la Plaza de España. Estaba pálida, con ojeras que delataban noches en vela. Mi hermana me vio salir anoche. Preguntó a dónde iba. Mentí. Pero... Lorena. Tengo miedo. La abracé fuerte, inhalando su olor a lavanda y óleo de pintura. Haremos lo que sea. Hablemos con ellos. Diles la verdad. Ella negó con la cabeza, lágrimas rodando por sus mejillas. No entienden. Mi padre dice que los maricones van al infierno. Y peor aún, las mujeres como nosotras. Somos anomalías. Aún así, insistí. El amor, en su locura, nos ciega. 2 semanas después, en una tarde sofocante de julio, Rocío me llevó a su casa bajo pretexto de devolver un libro. El plan era simple, una cena informal. Soltar la bomba con calma. Apelar a su fe en el amor divino. Pero el destino, ese torero cruel, tenía otros planes. Al entrar en el salón, con sus muebles de caoba y crucifijos relucientes, el padre de Rocío ya estaba allí, esperándonos. Su hermana, la delatora, había soltado la lengua. ¿Qué es esto? Rocío, ¿traes a esta amiga a casa como si nada? El aire se espesó como el humo de un incensario. Rocío tartamudeó. Yo intenté mediar con palabras temblorosas sobre respeto y sentimientos puros. Pero el padre estalló fuera de mi casa. Degenerada. Corrompes a mi hija con tus vicios. La madre lloraba en un rincón, santiguándose, mientras la hermana observaba con una sonrisa torcida de victoria. Rocío. Mi Rocío. Se quedó inmóvil, atrapada entre el amor y el miedo ancestral. Papá. Por favor. Suplicó. Pero él la zarandeó, elige. O esta puta o tu familia. Y entonces. El silencio. Un silencio que duró eternos segundos. Pero que me destrozó el alma. Rocío bajó la vista. Murmuró algo inaudible. Y yo supe. Supe que había elegido. Lorena. Lo siento. Vete. Por favor. Vete.
Sus palabras fueron cuchillos. Cada una hundiéndose más profundo. Salí corriendo. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Las lágrimas nublándome la visión del Guadalquivir que brillaba burlón bajo el sol poniente. Aquella noche. Sola en mi cuarto de Triana. Con el rumor de las castañuelas de un tablao lejano. Juré no volver a mirar atrás. Empaqué una maleta raída y al amanecer. Tomé el tren a Madrid. Sevilla. Con sus azulejos y sus promesas rotas. Se desvanecía en la niebla. Pero el dolor se quedaba conmigo. Como una espina en el pecho que nunca sanaría. Los años en Madrid fueron un exilio voluntario. Un intento de lavarme el alma en las aguas turbias del Manzanares. Lejos del ámbar del Betis. Trabajé de camarera en un bar de Lavapiés. Sirviendo cañas a inmigrantes y artistas que hablaban de libertades que yo aún no sentía del todo. Por las noches. Leía en bibliotecas públicas. Devorando a autores como Almudena Grandes. Que pintaban amores femeninos con crudeza y ternura. Pero Rocío era un fantasma, en cada sombra de un puente. En cada risa ahogada de una clienta. Su rostro me asaltaba. ¿Por qué me abandonaste? Le preguntaba al vacío. Y el eco respondía con el peso de la traición. Escribí cartas que nunca envié. Garabateadas en servilletas de papel, te odio por elegirme el olvido. Pero te amo por haberme hecho sentir viva. En Madrid. Conocí a otras como yo, mujeres que se reunían en cafés clandestinos. Compartiendo historias de rechazos familiares y amores truncos. Allí. En un taller de poesía lesbiana. Conocí a Elena. Una andaluza de Cádiz con el fuego de un volcán en la voz. Fuimos amantes por un tiempo. Un bálsamo temporal que curaba heridas superficiales pero dejaba el núcleo intacto. Sevilla te marcó como un estigma. Me dijo una noche. Mientras fumábamos en el balcón overlooking la Gran Vía. Pero tú eres más que eso. Lorena. Eres el río que fluye. No la orilla que se queda. Aún así. El rencor crecía como hiedra en las paredes de mi memoria. Soñaba con Rocío, en un sueño recurrente. Estábamos en la Torre del Oro. Bailando un sevillana prohibida. Y de pronto. Su padre irrumpía. Arrancándola de mis brazos. Despertaba sudando. Con el sabor amargo de la bilis en la boca. Decidí enterrarlo todo. Cambié de trabajo. Me matriculé en un curso de literatura en la Complutense. Y poco a poco. Construí una vida. Me convertí en profesora adjunta. Enseñando a jóvenes sobre identidades fluidas en la literatura española contemporánea. El amor no es un delito. Les decía en clase. Y en sus ojos veía mi propia juventud reflejada. Libre de las cadenas que me ataron. 12 años pasaron como un suspiro en el viento de la sierra. Tenía 34 cuando el pasado me alcanzó. Envuelto en un sobremanila con sello de Sevilla. Lo abrí en mi pequeño piso de Malasaña. Con el aroma de café solo en el aire. Era de la madre de Rocío. Doña Carmen. Esa mujer que una vez me miró con ojos de inquisidora. La letra temblorosa decía, Lorena. Hija mía. Sé que no merecemos tu perdón. Pero Rocío está mal. Muy mal. El cáncer la devora como un lobo en la noche. Quiere verte. Solo una vez. Por el amor de Dios. El papel se arrugó en mi puño. Y un sollozo me escapó. Traicionero. ¿Por qué ahora? ¿Después de abandonarme como a un trapo sucio en el empedrado? La rabia bullía. Mezclada con una piedad que me avergonzaba. Rocío.
Mi Rocío. Muriendo. Imaginé su cuerpo delgado en una cama de hospital. Los ojos verdes opacos. El cabello rizado ahora escaso por la quimioterapia. Recordé sus risas en el Metropol. Sus caricias robadas en el Jardín de los Leones. ¿Podía negarle un adiós? Pero ir significaba desenterrar el cadáver de nuestro amor. Enfrentarme a la familia que me había escupido como a una hereje. Dudé días enteros. Caminé por el Retiro. Sentada en bancos que evocaban el de María Luisa. Debatiendo con fantasmas. Elena. Ahora amiga leal. Me aconsejó B. Lorena. No por ellos. Por ti. Cierra el círculo o te perseguirá siempre. Al final. Compré un billete de AVE. El corazón latiendo como un bombo en romería. El tren surcaba la meseta hacia el sur. Y con cada kilómetro. Sevilla se acercaba como una amante traidora. Perfumada de azahar y remordimientos. Llegué al atardecer. El cielo teñido de sangre sobre la Giralda. El Hospital Virgen del Rocío, irónico nombre, olía a desinfectante y a flores marchitas. Doña Carmen me esperaba en el pasillo. Envejecida. El rostro surcado de arrugas como grietas en la arcilla sevillana. Gracias por venir. Lorena. Susurró. Besándome la mano con labios fríos. No respondí, el perdón era un lujo que aún no podía permitirme. Me llevó a la habitación 312. Donde Rocío yacía. Conectada a tubos que zumbaban como insectos en la penumbra. Al verla, el tiempo se fracturó. Tenía 35. Pero parecía una sombra de sí misma, piel pálida. Pómulos afilados. El cabello corto ahora grisáceo. Sus ojos. Esos ojos verdes. Se iluminaron al verme. Lorena. Croó. Extendiendo una mano huesuda. Me acerqué. El pecho oprimido. Rocío. ¿Por qué me llamas ahora? Ella tosió. Un sonido rasposo que me heló la sangre. Necesitaba verte. Decirte. Lo siento. Todo fue un error. Hablamos en susurros. Mientras la noche caía sobre Sevilla como un velo. Me contó de su vida post-traición, el matrimonio forzado con aquel novio. Un enlace sin pasión que duró 5 años hasta el divorcio escandaloso. Me casé para complacerlos. Lorena. Para que me dejaran en paz. Pero cada noche. Soñaba contigo. Te escribí cartas. Cientos. Pero las quemé por miedo. Lágrimas rodaban por sus mejillas hundidas. Yo escuchaba. Dividida entre la furia y la compasión. ¿Y tu familia? ¿Te apoyan ahora? Ella rió amargamente. Mi padre murió hace 3 años. Maldiciéndome por fracasar. Mi madre reza por mi alma. Pero en secreto. Me visita. Mi hermana. Ella es el veneno. Siempre lo fue. La hermana. Aquella sonrisa torcida. Rocío prosiguió. Voz quebrada, hay algo más. Un secreto que me carcome. Cuando me fui contigo aquella noche. No. Espera. Se detuvo. Jadeando. Después de ti. Descubrí que estaba embarazada. De él. Del novio. Un hijo. Lorena. Un niño que crié sola. Odiándome por mentirte. Por no luchar.
El mundo se tambaleó. Un hijo. Mientras yo vagaba en Madrid. Destrozada. Ella construía una vida falsa con el fruto de una obligación. La traición se profundizó. Un abismo. ¿Por qué no me dijiste? ¿Por qué me dejaste creer que eras libre? Ella sollozó. Tenía miedo. Miedo de que me rechazaras. De que nuestro amor no bastara. ¿Y mi familia? Me aislaron. Me vigilaron. Era una prisionera en mi propia piel. Afuera. Las campanas de la catedral tañían la hora. Indiferentes a nuestro drama. Me quedé hasta medianoche. Sosteniendo su mano. Pero el corazón en llamas. Al salir. Doña Carmen me interceptó, perdóname. Niña. Fuimos ciegos. La tradición nos cegó. Dormí en un hostal del Arenal. Acosada por pesadillas donde Rocío me abandonaba de nuevo. Esta vez con un niño en brazos. Al día siguiente. Volví al hospital. Decidida a confrontar el nudo gordiano de nuestro pasado. Pero el destino. Una vez más. Torció el camino. La mañana trajo una claridad cruel. El sol sevillano filtrándose por las persianas del hospital como un verdugo implacable. Rocío parecía más débil. Pero sus ojos ardían con una urgencia febril. Lorena. Hay más. Mi hermana. Ella sabía todo desde el principio. No solo me vio salir, nos siguió. Nos vio besarnos en el parque. Y en lugar de ayudarme, se lo contó a mis padres para heredar la ferretería. Era su ambición. Siempre codiciosa como una urraca. El secreto brotó como pus de una herida infectada, la hermana. Isabel. Había orquestado la ruptura no por moral, sino por codicia. Quería el negocio para ella y su marido inútil. Me destruyó para ganarlo todo. La revelación me golpeó como un vendaval del estrecho. PHNN. Sí. Pero también una comprensión amarga. Rocío no había elegido del todo, había sido manipulada. Acorralada por traiciones más profundas que el amor. ¿Y el niño? ¿Dónde está ahora? Ella sonrió débilmente. Miguel. Tiene 10 años. Es un ángel. Lorena. Le hablo de ti en cuentos. Como la musa gitana que escapó al norte. Quiere conocerte. Un hijo. No mío. Pero parte de ella. Un puente frágil sobre el abismo. Decidí quedarme unos días más. Tejiendo los hilos rotos con conversaciones que duraban hasta el alba. Paseábamos en silla de ruedas por los jardines del hospital. Evocando recuerdos, la feria donde nos conocimos. Disfrazadas de bailaoras con faldas volantes, las noches en el barrio Santa Cruz. Robando besos bajo las balconadas de geranios. Te amé tanto que me dolió respirar sin ti. Confesó Rocío. Su mano en la mía. Piel contra piel después de tanto tiempo. No era pasión carnal. Sino un amor maduro. Depurado por el sufrimiento. Como el vino de Jerez envejecido en bodegas profundas. Pero los conflictos no cesaban. Isabel apareció un mediodía. Con su sonrisa falsa y un ramo de flores marchitas. Hermana. ¿Trajiste a tu antigua amiga? ¡Qué pintoresco! Su veneno era sutil. Pero yo lo reconocí al instante. Isabel. ¿Por qué? ¿Por dinero? ¿Destruiste a tu propia sangre? Ella se erizó. Ojos como dagas. Por honor.
Eras una plaga. Lorena. Una desviada que corrompía nuestra casa. Y Rocío. Débil como siempre. Se dejó llevar. Hice lo correcto. Rocío. Desde la cama. Gritó con voz ronca a mentira. Lo hiciste por la herencia. Por tu marido borracho que gasta en apuestas. Admítelo. El enfrentamiento estalló en el pasillo. Con enfermeras de fondo y el eco de voces elevadas rebotando en azulejos fríos. Isabel me acusó de ser una influencia maligna. De regresar solo por venganza. Yo. Conteniéndome. Respondí, no vine por ti. Isabel. Vine por el amor que merecía verdad. No tus maquinaciones. Doña Carmen intervino. Lágrimas en los ojos, basta. Hijas. Basta de este veneno que nos divide como a judíos en la Inquisición. Pero el daño estaba hecho, Isabel salió hecha una furia. Prometiendo arreglar las cosas a su modo. Esa noche. El caos irrumpió como una tormenta inesperada. Rocío empeoró de pronto. Un derrame que la dejó semi-inconsciente. Los monitores pitando como alarmas en la feria. Corrí a su lado. Sosteniendo su mano mientras los médicos luchaban. En ese limbo. Entre la vida y la muerte. Rocío abrió los ojos un instante. Lorena. Perdóname. Y vive. Por las dos. Sus palabras fueron un testamento. Un adiós que me rompió en 1000 pedazos. Horas después. Estabilizada pero frágil. Me suplicó, si me voy. Cuida de Miguel. Enséñale que el amor no tiene jaulas. La decisión fue la más difícil de mi vida, quedarme en Sevilla o huir de nuevo. El fantasma de la traición me susurraba vete. Pero el corazón. Ese traidor andaluz. Gritaba quédate. Al amanecer. Con Rocío durmiendo. Bajé al Guadalquivir. Me senté en el muelle donde una vez nos besamos. El agua lamiendo las piedras como lenguas de arrepentimiento. Allí. Entre patos y remeros madrugadores. Lloré por nosotras, por el amor perdido. Por las vidas robadas por prejuicios y ambiciones. Pero también por la redención posible. Esa que Sevilla ofrece en sus atardeceres. Donde el dolor se tiñe de oro. Regresé al hospital transformada. Me quedo. Le dije a Rocío al despertar. No por lástima. Sino porque nuestro amor merece un epílogo. Los días siguientes fueron un bálsamo, conocí a Miguel. Un niño de ojos verdes como los de su madre. Curioso y valiente. Que me dibujó un Guadalquivir con dos figuras de la mano. Doña Carmen. Redimida en su vejez. Cocinó para mi paella en la casa familiar. Pidiendo perdón entre sorbos de manzanilla. Fuimos tontos. Lorena. La tradición nos cegó. Pero el amor. El amor es de Dios. Isabel no volvió. Exiliada por su propia culpa. Vendiendo la ferretería en quiebra. Rocío. Milagrosamente. Entró en remisión parcial, los médicos hablaron de meses. Quizás años. No fue un final de cuento. Sino humano. Con sus grietas y sus luces. Nos mudamos a un piso pequeño en Triana. Yo enseñando en una escuela local. Ella pintando lienzos que capturaban nuestra historia, sombras de dos mujeres entrelazadas contra el horizonte sevillano. Hoy. Miro el Guadalquivir desde nuestra ventana. Con Rocío a mi lado. Su cabeza en mi hombro. Miguel jugando en el patio. El pasado no se borra, las cicatrices quedan.
Como las grietas en los azulejos de la Alcazba. Pero el perdón florece. Tenaz como el azahar en invierno. Sevilla nos enseñó que el amor, aunque deje al lado del camino, siempre encuentra el sendero de regreso. Y en ese regreso, hallamos no solo redención, sino una humanidad profunda, tejida con hilos de dolor y esperanza.